Kanchibono gendrete. Mbiyandi kabisa mama. Kanchibono na ranga ki enagotome tocho korora nyatichi ugachuka berrani. Mete kwanza tware ikaranso mama korekanya. Wa. Tikabona torekanyanse. Ngeresa ngo ngaibonsi bagenda bono. Anti abo giteke mambi akende ikiombe tarairana. Sagina moga kanche nabo kananyora mbaiya. Abana abo bangere koyo gense bono. Nyatichi nere na mario gachikuwe. Akintare komanya tinya gochera kinende kona konyorire na arombia. Bono na kibono ngakinya tiche iwagenderete. Nyatichi mbiyari. Mbiyari kabisa. Igana rĩu na igure biya kuibuga. Na mwisi komenta na ramba yari. Ambiyari kabisa kyo muntu mbiyari. Tuanya komera na kururi twa umera na teririe wikeli Yesu kuku na ateba rero tikangiche ndamorora iga. Bona na nyori na mu Misiri. Ende to kumuganya rende turaberuta naye. Ya tinko muganya mete muna gwachita kirege nto geteneni. Nsibie binto ngende chiro nkora gosengaki. Bone egasi embucherete. Agi mama nenche na rati ganda ravute si anti. Eko buta tali bobe lakini ko gwatomiru. Mbuya koirana na koirana gocha koirani report. Tali ngo gotomu gwacha kwa berrani pi. Ose na gote tiote oche igo na ndoirani. Omwana omuyana oli ogotomu ogendo iko report na ndoirani. Asengencho ninche bwe kande gali echiro ninche bwe kande ngwetana na gochia netakeire gwacha kwara nkoni. Aba na magosa na kwete lakini ya ninche lakini tiganda arabutaki. Abakwaro lire? Nje timbu atimangana rinde gukora bera ndibono opranete koirana. Yanda arabene woni wiki. Wiki ngima. Posti ande sagini kagoche matige magoche. Sabo kena royo. Na kibono. Biyande ba. Jebono na te to kwane yento kite keiwa. Baba nchoyo bosibwa ka siboka ngokuru ngoro ndebi ke bwato tegete konde boni. Mapa ite okubuli na kiyo. No kwate girlfriend Nancy. Girlfriend. Mbwate. Okwana gani? Nsibogete korwa senkore ya girlfriend mbwate. Nki nkolye na rango ko ngai. Nkore gukorwa ni ba. Igo kiri na batebi turanjira nambaka boni. Tindanjira na sengencho ndechena nko ngai nererio. Tingo nyara kuri boli mundi kibokima kiri na gote inje na gote. Andi nsibogete korwa senkore. Napikete fona nsingore. Napikete kwa goseng. To make cover one thing asengencho ukwane ken. Achile batema live yana. Murai gana arenga. Bakari con attention. Timanya tingi na kona. Ba uno korre kana buye yondo jino ni bioge bia goni bisera. Uyo korre kana kabisa igano wali chiko tichonsi. Ruti sia banyaruka. Igapona ngote. Nchero mwiske na nchito mumage tore ku Nchomba. Ona nchombo yo. Ngora na ngora go force lafu kuchia sana. Asa ngenchomo anchite. Lakini yaratanga anchite. Nga kyo korto kama ngata ku anchite. Ngie kworoki. Design yago behave. Ngomo kwanera tatageti konkwanera. Akondama. Akora masengenjo yake. Asengenjo na express love kuchia sana. Baba. Bona ngamanya na ki. Uyu no konya gwechanda ngwechanda. No monto totagenda nera tambi na cha konte ingana nganchite late. Mwete na bora nyore gukupima kwa gukupima iga ernera na gwanchite mwete ndo basacha ngo chaturi twa bisamanga na mangi na bwanja ni boito tuli raisi na bora nyore nera akora pima arenga nga yuikerete because na bera tukingo motemo mwete rafi yabonika ni bwate challenges tia bene lakini design yako bia akora nanchi to monto mungabo
na inchipona na aldenga tingo nyako force genta segeta ke njibone ngento nango gotebi baba mbuyo koreka na no munya kimyore nyasaye konyora tararo sekera gutungite mbuye no na maiza agakoreka na buya sana masira kuri baba none ngenjo gwa pia ingobona nakikwa wakura ase ngencho nabugutigana nkari ubwate tagendera bichumo ase ngencho wanted no bwate baba ni mbwato mondo lakini nene ntaite ngote bikimaene kirikuru ikimaene bone ikimaene kenyene era aroti mbwate mo nkirende kwale ko ngainira bana bose baba gwikana eri gwikanda pima because nabera atomemo nabera atokeno mondo gotomoche kontema ya che tiri ko ngainereri tiri ko ngainereri bumaene kinda twale ngao ne kemano batero tuli no njombo ngai wachiet sabi ntigango te njibuna ndiga narura sakong ngwera sase narure none na bora kumisana konye ensibiri onya sina bekiri tingo nyara kweresa sai tingo nyara no kukweresa mbara bibangire te iba asayu hasiki ba osi nchitimiti ngona kogosera ikikarapia kogara abo bansi bite bagansiba tingo nyara kweresa andi timiti nasiki tumaitiro nasi kwalengi nonya sina rengi sagi ni tingo nyara kweresa banda butu bara uchino noyo nchiti tingo nyara ko ba identify nontere bwe kamaite no yonse bitimba ka kwanyori na kwanyorire winero muntu na nyara wa identify boni gani monyora para tingo mwe basinga nchonero ngonye ebe tumanye bintu naeteire karuta iyo tindi korara na atarire amakori weta gukuriki nanya gukorora bakabona timeti konya sore nkyo gwetera inyora na gotebe tinga ninkorende asikurukere kende gyonse kerikera abekebe gocha sore gosegoche story lakini bono abantu bakakubwata bagakoya intaiyo boni gante totokorei ndete bono bere na inchi kera lituko kera chinsa nalio nanyare kwikira ni ira yane yogukorera because boni gani ngoteinga oende seino tingo chikobera seino nkorende boni ngento tokora nyabera la kikogosa twende seino nonchi buna konyo kunyekerero ari asensibira nonchi konyo nabo moyo no kwihuba bu igona no watebire twende seino no rabe save because igari nabo ngo protect kila chinsa okonyora tole naye kwano sagini twachire seino ncho mete buna kwanyora nayo muntu mutangani nayo nyora karati ndi timangana ma umete na buganje nkoi togende tupanga mangana omuno wanze college yao nande muna gwapangite gwatebete nganko nyorore grade kia ogende nasingi osogende obwalimu bono ma kwamanyire kugenda kwa kolire kwa burukanirie kosori kwanyorire deep brain bono nane nakinarengereri ngaki tigangiche iga
inche nkoimoki togende tobange ng'aki okogenda college ase eng'encho bono iga amaite egavana nkona korwire chikwerende chibasari ntagete bwebange ogenda kanande kero ngokwana tokonya gokwana kero ngokwana watigana akwana nakora pi ase eng'encho ongecheti bobe pi manyanya no mwana kware gwete kirasini bono kwamanyire korwa gwachire gwakorire gosori paka kwanyorire deep brain ima ayoro chabano amagisi ayoro chako gogeti ya tango getiaro lakini abaniche ninga gete sauti metin koira nende school